Pam Bangor? Wel, da ni yn Llanberis rwan, da ni 20 munud i ffwrdd o'r Prifysgol yn fan hyn, a da ni'n gwneud y defnydd mwyaf medrwn ni o'n amgylchedd i fesur nodweddion cadwraeth, tirlun, defnydd tir ac yn y blaen. Mae'r opsiynau gyda ni yn hawdd ac da ni'n gwneud y mwyaf o'n cefndir yn y Prifysgol. O ran astudiaethau cyfrwng Cymraeg ym Bangor, wrth gwrs, os da ni eisiau mynediad i gefn gwlad, mae llawer iawn haws gwneud hynny yn y Gymraeg. Mae'r tirfeiddianwyr wrth reswm yn ffermwyr lleol, maen nhw gyd yn Gymru. A mae'r opsiynau sydd yna i unigolion weithio efo cyrff fel y Parc Cenedlaethol a Cyfleoedd Naturiol Cymru, enghraifft, llawer iawn uwch os ydy'r gallu i wneud hynny yn y Gymraeg gen fyfyrwyr. Maen nhw'n cynnig modiwlau sydd ddim ar gael weithiau yn y Saesneg hefyd. Felly, aethon ni lawr i Abertawe fel grŵp. Oedden ni grŵp o myfyrwyr o Abertawe, Aberystwyth a Bangor. Oedd yn astudio gyda'n gilydd a mynd allan ar penwythnos o gwaith maes. Ac oedd o'n rhywbeth oedd o'n hollol, oedd o jyst ar gael yn y Gymraeg a ddim yn y Saesneg, ac oedd o'n rili dda.